Bau sago 2 mas rong nang nai sago. Watui sek bisingono tuising eba khangra wai tongmani takuk Biro Mani Tripura watui nokbat emabai paithang pukri baizarna kiri jagai pukri ni tui phiok tui apuron tui nai tuising eba kheba khangra yakare jalbai kudal tui lokholangmani nokni phiaba kebo sawi manya abono boni paithak khangra ulangnai tei wasok baigla tei abono wanai kebo tongolakha hanai kebo sawi manya watui sek bisingono tabai kudal tui ongkuri thangmani paithago hathai kotorma bai pinjagei lama arina nangkha 10 lakh ton hai ha tengei manana bani sakawa sinjak mani a hathaino tumuno JCB bai porna thangphano kaisa JCB bai salsa wakhabi mandala kri bupano JCB ongnoi milioi makha salnai ainangana asuk hathai kotor takuk Biro Mani ni sakawa kalai langkha takuk Biro Mani Tripura ni bisi umur ngan 65 plus Julai bari bai khopjak bai Khorang PS Hapang kamingkha kayaram parani takuk Biro Mani Tripura ni hi bukuk adini Tripura bosakha busai Biro Mani Tripura thangri sapsa tokhan keno phirang kaisa ko tei grumhi hathai kwakmani khanawi pukrino baknei thie engmani busai Tripurani kokmano sawi khnarkha bukurokno Nokha gurung kha deng khlai toi bo bangno yung ha hala ba hi yung hang aja mai to phung khlai ka langgoi lang kha phle langgoi ring kho o pura krai kha Siring keri kata na baru kan bisa kenal lian. ma hang ba khna li ajka phain kai dong phai kha phle yagulo kami am chini borok thangi naibani patimongo mani rikha athayo kudal kungsa tei aram nai jal kerengsa phiaba nuklia takuk Biro Mani Tripura no abo hai klaino takuk Biro Mani Tripura thimani kok norgei sawai khnarkha kamini no bukku susil lakhi Tripura bo ahaino jal tongo godal tongo brokure asge bihi thang naini burung malaya asge bihi khaige kaya khode ake nogo kai tong ba kai asge parani burung dela nei mila kaksai naina phaine burung langai salang sagyu paraga saikle asge parani burung kai ha kai ni phaithana nutrungani ake bertangka khusnana phaikakle parani burung khla ake para hiram ni samwa ake khusnana phaikse ringkhoi nai kha kono jwa pata kre kai bini thruai kha munglabar khlai munglabar kha thangka burbar bini thruai kha burba loki ha kai nei phaigai birau terau tei tau nitrulai khana nitrulai mse kya kurum pata kre manani purjun kre asge purjun kre kai thananga janai kha thanani bro phai kha aka hakin phaikha hakin nai phaikha kunu pata krania takuk Biro Mani Tripura hap hopjagei thimani patimonargei kayaram parani takuk okra purno mohon Tripura bosaka naima thangrok phai amjogei nai thangkha thaipano bukpuru mangkwthui tiklai mannai takphano borok kahpi sasuya kohnai bosawi barakha tei sawi khnarkha Nokha talnai taltham nanggei manana takuk purno mohon Tripura Police faja phai bok saba jong formula thang sajarnai jong to tan do kenai ka kono bakni saja gota 20 tarik ni ko kai thangai bihi thangai jong janoka brone ko ek thangja haka clicking sagai jong er pore ga phai nai peka nai pen pore budbar 21 tarik jong nai ka kono nikos Chini সম্ভবত যে ওরা যে কাটে না ওরা হাত সংজাত না Chini সম্ভব kata bihi sarawa saga kisha bini mangna bekini ko hapuna chana nam chungmani no media yang berak kisha coba kan kle hamnai isamna hambai profession babe kuno asas jagro di chungna bau saga 2 mas rong nang nai sago nei jong chesta khinai sago takuk Biro Mani Tripura Julai bari bai khopjak bai Khorani sana thangkhangke arani montri bo tongoi tongo Suklacharan Noatia tabuk naithai abono montri Suklacharan Noatia boni constituency u borok khopjak takuk Biro Mani Tripura no karinani bagai busujara chaitok no